Ini di gudang apa ini, Mas? Ini di Sound apa ini namanya? Prima Audio itu. Oh, alamatnya di mana ya, Mas? Sumberayu Muncar. Oh, ini ada genset nih berapa KVA ini, Mas? Yang ini, Mas? Yang ini 70. Yang 7 silinder. Yang merah ini, Mas? Iya. 80 kPa. Mesinnya pakai apa, Mas? Hino. Hino. Hino lur. Terus yang itu yang kuning. Yang kuning pakai mesin apa ini? diesel. Berapa kVA ini, Mas? 50. 35 kVA. 35. Nah, ini lur. Para krunya. Nah, yang ini ya. Jawadi. Jawadi. Omplang. Ini berapa kVA, Mas? Nah, ini 50. Mesin 50 kPa. 50 kVA lur. Minum dulu, guys. Pak. Minum apa ini, Mas? Arjo. Arjo, arak Jawa. Arak Jawa lur. Steady dulu. L13. Ini buat apa? Sap. Ini mau dibawa kemana, Mas? Gak tau gonceng babon, tadi ini goncengnya power. Kayak ini gandengnya. Ayo berangkat. Ini saya sih apa nonton ngejam Ini apa? loro. Ini apa? Komputer. Iya, Mas. We have a good reason to stay and a good reason to go. time